Assalamualaikum, Bang Cobek. Woi, ngapa? Di sini. Eh, dah di situ. Apa ya? Bang, ada tantangan lagi, Bang. Ya, ya. Apa? Challenge? Challenge, challenge. Apa karang? Kita disuruh cari, Bang, jajanan Betawi yang paling gurih, manis, bentuknya bunder, Bang. Bolong kagak di tengahnya? Nah, itu dia, Bang. Apa namanya, Bang ya? Donat. Ah, donat, Bang. Basi, Bang. Lah, terus apa? Apa kira-kira, Bang? Kalau yang modern mah donat. Yang bolong tengahnya, yang kecil, Bang. Apa ya selain donat? Jalabia kali ya? Nah, bener tuh, Bang. Benar? Barangkali di Jatimulya udah susah, apa ada ya? Lah, langka itu mah. Langka ya? Tahu dah. Nyoh, kita cari. Cari. Iya. Terlalu. Gue udah langka, gue tuh nyari. Ada nggak keluarga ya? Nah, ini kayak ini. Bang, kue apa nih? Kue jalabia bukan? Iya. Jalabia. Boleh dong, Bang? Beli 10.000 aja ya. Oh iya. Tempatnya di sini. Itu 3 biji doang, Bang. Iya. Gua cobain, Bang ya. Challenge kedua. Mana rasanya, Bang? Gimana rasanya, Bang? Gurih, nikmat, emang enak banget buat nongkrong. Dan rasanya luar biasa.